Steve, is mis sé Natalie Nick an gail agus tá gobar san éana takeíochtta choíochtta. Tá man seo neomh ar an dril beola Roland Tormí, Dígrit agus tá fád ród Roland. Díos mé Aberlam Roland, cofuil tú ag gobar san ollscoil? Tá mé gobar sa bhain I dacais agus 9 garmiúil mar ceanna. Agus cád a bhfuil tú ag gobar san ollscoil? 7 míle. Cad éon rud is fear leat faoin ollscoil? Ag gobar len Maclein agus ag gobar le coglacha. Yes. Inis tá Roland, an bhfuil éon rud simúil fuas nach a rólas a go? Scríb mé leabhar a bhí animathe le William Hill Sports Book of the Year in 2007. Yes, cogordas. Inis tá bhí gáín mar dheall ar an leabhar sin? Tá si buna ar cumúnú scéil I Maiile Clia. Cén támatá an leabhar? Summertime Blues. Sto go bhfuil sim go sa ceol mar sin bhfuil? Tá sim gom ceol. Agus cén sais ceol is mó a haíon leat? Gach sort, punk, ceoltíre, gach sort. Yes. Agus Aberlam, an bhfuil éon caithbhaimseir agat? Níl tá trúr cholíní beag gom sa bhaile, so níl leon lán am gom. A dóhad ar brenn sin is tócha. Agus cúpla ceiste garad chun tríicnú. Téanú cafe? Ó cafe. Turthaí nó seacláid? Ó seacláid. Fíon dearag nó fíon deal? Fíon dearag. Bí Indiach nó bí Sínach? Ó bí Indiach. Gur míle má agat Roland fi sin ar jeas? Tá fáilte ród. Gur mágad. Gan ar